ta thuanc ku nchamlou khou. Ready di hei ni, hallelujah ta kau ranv malou de, three times. Kau luan kathumh khou. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Ga the dungc kalou tu tho. Nzianmei, Ravpui Ravpu swmei, Mikalong Baptist Church tuang ganv sw gandai nunc, aniu tuang pastor, deacon nunc, church leader nunc guay, khatni na members guay ta Khrista zanc khou ruina thuanc riulou pi tuang the. Mathiuna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei neihla zaenggaymei tii padikloumei sw di tho. Aniu kaimei lam tei thu aniu tuang deacon ruina kum salou kan the, ai sa dat mak sini. Kumna aram Neikalong Baptist Church hei atuang panty kasiamhloumei tuang church the. Kumtina ai ni atuang panty khou ai khat sini amuh dat ni tuang ra mak khe. Ai mi tuang bam khou ai 1975 khou tei bamlou the. Bamloumei ganv khou zingbangc khat rui, kumna preacher khat ruina guang a preaching swlou the, khoutei ruina ai ni born again sw tuang the. Atuang panty kaguay hei Ravguangc khang kagualou pi tuang the, tigualou pi tuang the. Mi tei December tamruh khou the. Kumlana ai ni zingbangc tei bu ni gay the, bu lan the, neihlana kasuakma akhang amuh dat langmei tuang neihla zaenggaymei lamlu swna meic rana de ki kasuakna ai kumna tau koko twna kaumei apui kariangliu kai khou tei ai bammei ganv the. Kumna khou tei ai pana bam dat tuang the. Kumna aram Neikalong tei hei ai ruina amuh dat zat langmei tuang bam akhat the twmei hei kum salou ni pi tuang the. Kumlana aram Neikalong Baptist Church hei mpeyna kha gay e, Khrista hym lungcdauh kan e. Tari kamei ganv khou ni ai pastor sw dana Emmanuel Baptist Church sw bammei ganv khou RBCC ruina percentage hei tii kho twna phaan hei swloumei ganv khou tei RBCC khou tigay liangmei church the. Tingkum akhat rei thu aniu RBCC khou arammei tuang church hei hei ganv khou tei thiammei di e. Kum zat ki RBCC khang tiipat gay liangmei tuang church swlouna ai ni mpeyna kha neihlouna bammei tuang the. Heina ramh nga tau aram Neikalong Baptist Church ruina Buanthanlu twna ni kasiamh pat dat lana aniu kandih khou ziliklouna aniu ni hei tei zauc lana swanna bammei tuang the. Women Society nunc ruina ni hei tei liang pat lana swchuina swlou kaning the. Mpeyna kha neihlou e, thuanc ku e. Aram Neikalong Baptist Church hei Ravguangc ruina nzianmei tuang church the. Ravguangc hymdauhna bammei tuang church the. Sai tingzinna ni kumna aniu tuang gandauh nunc la twna karuh khou tei ni kulou the. Pastor ruina nduak lana aniu ku zauclou the. Ravkai tei kauh khou sini the tu e. Kumna mpeyna kha neihlou e, thuanc ku e. Church swmei twmei hei aram Emmanuel Baptist Church le hei aram Neikalong Baptist Church hei foundation hei nchamh the. 1972 khou hei tuang aram Neikalong Baptist Church ni establish sw the. Emmanuel Baptist Church ni 1972 khou establish sw the. Kumtina Jubilee swmei ta 50 years tangmei ta hei thang aniu ni khumngai sw the, arammei ni sw the, aniu kaganv khatna kum ra the. Kumtina aram Neikalong khou bammei, aram Emmanuel Baptist Church member swlou lana khou bammei nunc ni pani e ki, aniu thu pangam mak khe, khou ngai bam kani the twna kaniw ni salou pu the. Kumtina khou ta ruina ai ni thay tuang e. Kumna aram Emmanuel Baptist Church le aram Neikalong Baptist Church establish ni khatna ra the. Kumna ai ni atuang church di the twna ai ni khatna bam tuang the. Nangniw ni thangc tei palou pu o, ganv sw gandauh nunc guay ni the, twna ganv na ni, meicpui na ni, meicpu na ni paloumei ta rigun the. Hei tei aram Neikalong Baptist Church di the twna nangniw ni laalou tho, aniu ni kumna kakhatna bammei tuang the, nangniw khang ni kalumna bammei tuang the. Kumna khatna swna aniu banzay guan lana Ravguangc tuang taanv hei gayna taanv kho twmei ni salou ni pi tuang the. Kumna Solomon ruina kamei hei kandih khou lungc gay liangmeipu the. Heina ramh nga ningting liangmei the. Kazauh khou tei kauliangmei tha khou bammei tuang the. Heipuay rui na kakhan the, ningtingloumei thu, tabui tuang taanv tei taanc ni thei, mi tuang mbaanv kandih khou ni suaihiam laa taw, tingkauh thangc ni laa taw tuang nuhmei tuang taanv hei tabui cho twna kamei khanmei ganv khou, ravkai kasiamhmei hei nthowmei di the twna kamei ni decision loulou tuang the. Kumna loulou lana Jerusalem temple ta ravkai tei kamei kasiamhmei tuang the. Ningtingmei nunc rui na ravkai hei kasiamhmei tuang the. Mi biblical swmei tuang the. Kumna ramh ni Kalong Baptist Church ni ningtingmei tuang church the. Church building hei kasiamh suina kasiamh bam ning khe. Zaymei lungc khou luai ni luai puni the twmei lwm gaymei tei nai the. Ramhmei Emmanuel Church ni building hei luailou kho twna, aniu thu huislena Jubilee hu khou ta, 50 years hu khou tei kumna luailouna inaugurate swlou the, 2019 khou ta. Kumna Jubilee tei thu aniu khou ni sw the, aniu ni thangc tei swlou the. Kumna mi tuang building hei ni katumcna swlou khang kage nai the twmei hei, abia thaengc rui ni huayneymei le kazauhna kumna salou pi tuang the, kumna katiulou pi tuang the. Kumna FIFA World Cup twna sa bammei ta asan makmei hu khou tarik kamei bu zaeng khou tei June khou rui na July lung khou tei takei kan e. Hei a zauc ni zauc gay ding khe sei kum tuang ball hei. Kaniw hei minute katinna sini sw maan mak khe, second pangu, second ruh tiiloumei khou tei auc kai bammei ball khuay thau dat nimei kummei kaguay hei kaganv hei limited swlou the. Kumna judge rui ni sw chuyna sw tim thu sei kummei ball ni zauc gay liang ning khe. Kumna Spain rui na first ni guang kan the. Kaniw ta aniu zaucloumei ganv khou team khou tei ganv ruhna khat nai the. Kumna ai thu, hei liangmei pu zanc tei ni amuh ta the, tau ningtow ta mak khe. Kumna zaki aniu meic gaymei zauc bammei guay rui thu thay the. Hei puay palup mi palup hei chang e, alau ni alau the, kum timei thu palup chuyna palup the. Mi hei kaniw rui na first guang kanmei kandih kaguayna khou kauliangmei swna guang kanmei tabui zaeng khou rui cho tu e the thu, goalkeeper tei rui ni ding chuyna dinglou the. Kumna back ding bammei tei rui ni swmei thu ball mi rammei nsui guang sini nsui gat lana bammei tei rui ni sw chuyna swlou the. Kumlana tau hei, karuh thaeng pang a bammei field khou palup bammei tei rui ni goal chang khang hei karam ranna karam the. Mi ganv ruhna khat hei khat khat ta cooperation tii lana pass sw lana sw tina goal hei chan gay tuang the, kaniw first khou guangmei tuang the, success swpui tuang the, kandih kaguayna khou zauc kauhmei lou kanmei tuang the. Mi rui na dinhmei thu, arammei tuang church hei Ravguangc rui na kakhou kakhou entrust swloumei kaguay hei, nang huayneymei khou tiilou tu ni, nang tiipatmei khou bandaina tiipat khang talent tiilou tu ni, taanv taanvmei khou thaunac gayna taanv bammei nai tu ni. Aram Emmanuel Church khou ni kummei the, ai thu tiipat khang mak khana church rui na social work swmei pum phu ai thu kazauh ni the twna kaniw ni kat pat bammei ni namei the. Hei tei kumna kamei kamei kakhou kakhou Ravguangc rui na entrust swloumei ta taanv chuyna taanv tina ramh guay success swpui tuang the twmei hei kumna reymei khou salou nipui tuang e. Kumna arammei tuang church building hei ni ganv khatna rui tang ngam nimei tuang ram mak khe. Kumna Imphal Valley khou ni arammei tuang church hei daimaimei kang khou bam ding khe, kasiamh chuyna ni bam ding the, mpeyna kha gay hak puni the, luailou e the. Kumna model swmei church, meic gaymei ta chaengzaymei tuang church sw puni the twmei tei lwm gaymei tei nai the. Kumna church building hei ni katumcna sw chuyna karamna sw tho, kummei thei Ravguangc rui na taanv daihmei talou puni the. Kumna officer khat sw kan e thei thu Ravguangc rui na kaniw khou pumtan tiilou pui tuang the. Kumna kaniw rui na tiipatpui pang khou rui na, government service sw bammei nunc guay rui ni tiipatpui pang khou rui na building hei luai ngammei tuang de. Kummei zaeng khou rui nangniw ni karam ranna zayna luai khang ni swzau tho twmei ni sa e, kumna katiulou ni pui tuang the. Kumna kaneimei khou sa e kaimei tuang lam thukmei khat, aniu deacon rui na ni salou kan the tiki ai rui salou ni diakmei point khatna khat nai e. Mi kiu thu aram Neikalung Baptist Church ruina lwm gayna ati hei ni, arammei tuang pastor khang phulou tho twmei ganv khou ai ni huayneymei le kazauhna sa arammei pastor swna bammei kati hei phuloumei ganv khou nangniw ruina neihla neihlana accept swlou the. Ai ni neihla liang the, mi hei. Heikum lana kaneimei khou aniu ruina nzianmei home evangelist ram Emmanuel Baptist Church tuang evangelist khatnina mission pastor swna kamei hei Phuaibut khou bammei tuang de. Kum sw ki arammei ruina phu bammei tei le kamei nthaekc nimei tuang taanc tei sa rap tu thena, katei ni saloumei ganv khou arammei ruina neihla neihlana kan sw kandai nunc church leader nunc guay ruina accept swloumei khang ta kanganv thay mak nga thuanc kumei neihlamei tindauh the. Kumna maanseina sw timei thu kanei tuang swanmei ni gayna nai puni tuang ni the. Kanei tuang swanmei guay tei thu nangniw ruina kuaklou lana, kum sw tiki kanei ta, kanei ruina Ravguangc lat hei dinc pat puni the. Kumna nangniw ruina physically thu support sw chuyna swlou khang the. Kum pi zaeng Ravguangc ruina kakhou kakhou entrust lou kanmei, kathau kathau tiilou kanmei tei, aniu ni kanei tei feeding sw chuyna swlou khang, kanei khang, tuzang khang, pheyban khang kage namei thu tichuyna tiilou pat tho. Kanei tuang swanmei guay tei thu kuaklou lana, kumna Ravguangc lat dinc patmei tei nangniw rui ni laalou lana, aram Neikalungmei khang ni suaihiam, kanei kaikhunc khang ni suaihiam ta laatowmei tuang ganv sw khang tei, abi thaengc rui ni zaenghuaylou dat pi tuang the. Ravguangc ruina aram Neikalung Baptist Church khou suaihiamloumei sw di tho, khatnina pastor, khatnina aniu tuang home evangelist khou ni, kanei kaikhunc khou ni Ravguangc ruina suaihiamloumei sw di tho twmei tei kum salou ni pi tuang the. Kumna mata khatna kha Ravguangc lat tei paan cham nimei ganv khou, mata khat pi bum kailou khou, thuanc ku the ringhmei Ravguangc, nang ruina kummei tuang ganv gaymei hei tiilou pi tuang e. Taw hei, khwang tasan ni kai zai puni ding the. Kum sw tiki duina sini Ravguangc nang tuang ringhmei gospel lat tei dinc pat nimei khou, nang bangc ata ni nang tuang Bumaengh Nthanmei tei ruina kasulou pat tho. Khatni nang king bammei guay tuang lungning ni laanc pat lana, mata khatna bam sini Ravguangc nang lat tei chulou thaylou diu khang, charynmei tandaihmei talou pat diu khang, aniu tuang panty kabamv kaganv guay hei kagualou dat kaluai pi tuang the ringhpouc Jisu zanc khou rui. Amen. Sei, zingbangc hei, aniu mata khatna khwan sini, Ravguangc lat tei pou pat lana, kakhan chamlou khou, mi kiu thu, reymei khou, prodigal son twna sa bammei tei aniu meic gaymei ruina thay the. Maengmaan ta kanmei na mpouh tw bammei lam khou tei, kapary ta ai detail swna rav dat mak sini, verse khatna kha kumna pou patlou ni the. Luke chapter 15, verse 17. Kamei kabah thay guang dat pu khou, kamei rui sa the, Apu bangc nunc tei thu, tu ngam za ngam mak nga lungc bam e, tiki mi khou hei ai thu ndap tarina thei nina bam e. Thanmei Ravguangc lat chulou thaloumei guay khou suaihiamloumei sw di tho. Mi tuang pary hei aniu khatmei ganv khou e, maengmaan ta kanmei na mpouh twna sa bammei hei, alaumeipu ta tei kumna sa pi tuang the. Ganv khat pu hei lungc gaymeipu khat rui, kanac mpouh ganaina khwan e. Gandauhmeipu tei thu kapu daeng khou bam lana kalatpiu lana taanv taanc suina taanc the. Kum sw tiki alaumeipu hei thu kaning karaeng swna ruanna maan ta tuang the. Kumna kapui kapu lat ni piu mak khe, Ravguangc lat ni piu mak khe, kumna kamei ruina syan tei kanganv ra phungc lana Delhi kum thaeng hei, tuni zang nimei tuang tu zang lana, tunungc ganv sw si lana, drug tu lana, zauh zang lana, kaning karaeng swna lungc khwan the. Kummei ganv khou tei, nam dat tarimei ganv hei, nam kawmei ganv hei guang tipi zaeng khou rui kamei guakgi the. Kum sw ki hei tei rui ni kabum tuang gu ngam mak khe tu e. Zaengna khat pinungc khou kamei guakgina bammei ganv khou tei ningtow pat the. Apu thu lungc gay singkiumeipu di the, khoutei thu tu khang zang khang, pheybaanv khang kage naimei guay tei, neihla zaeng gayna bangc guay ni apu bangc guay tei lungc bam the. Tiki ai thu khou e guang ni gi the ki abung ni ngu ngam mak khe, ai theic sang puni the. Kumna kamei kabah thay pat de the. He came to himself twna kum sa na. Karana kalam khou thay pat de ta. Aniu maansei hei meic lam khou thay pat mak san hei, meic ning meic raeng swna ruanna mana ta bammei tuang the. Ravguangc hu khou rui na duhai duhaina kumna ta bammei tuang the. Mi tei aniu kabah thay tei mak the. Aniu tu ni nimei tu zang, ta ni nimei taanv, aniu ning raeng swna, Ravguangc rui ningmei taanv mak khana, nang tuang panty hei di kamv kha dui e twmei kakhan mak khana, kumna ruan amana ta bammei chabuan azuh nai the, thowkumhmei puipu ni azuh nai the, rav ta thay mak pi zaeng khou rui, katuang panty lam khou ni kamei thay mak nga, kumna ruan amana ta bammei tuang the. Ravguangc rui na thu tabui swnungc lou guanglai guangna puni sini, kamei tabui swnungc hang guang puni sini twna thu nkhwanna bammei tuang the. Aniu maansei na swmei hei paap rui padikmei tuang the. Aniu latsa lasuan ni si de, aniu lungning ni si e. Nang lungning khou tei sini kakhan bammei tei paap di the twna Jisu rui na Matthew 5 tuang 28 khou sa e. Nang lungning khou tei kakhan pat bammei tei sini paap di the twna kum sa e. Paul rui na kumna karana kakhan the. Kamei ni Jisu Khrista meic guay ta persecute swna ray riuna bammei tuang the. Swluai ngam pri tw ni the na ning tuang the. Kamei thu Jisu ta ni how mak gana, Tarsus khou tei, karamc khou tei, pastor swna bammei tuang e. Kamei thu Pharisimei the, training ta lana, luai pat dat lana karamc khou tei pastor swna, priest swna bammei tuang the. Kum timei thu Jisu ta ni ariu mak khana, kum zauc ki Jisu theic tang pumei ganv khou, Jisu khou lwmloumei maansei gay khe gay khe pat timei ganv khou, hei guay ta tei swluai ngam ni thena kamei karamhmeipu the. Kum zauc ki Acts chapter 9 tuang 5 khou tei, Poubauhmei nang thow cho twna kamei rui kau pat kan se. Poubauhmei twmei kabau thu, ai ningmei sw dat lak khe, nang ningmei swlou tho. Nang hei akaipouc swlou tho. Nang hei akaipouc di the twna kapanty kaguayna kat patlou kan tuang thena. Hei nung tei Damascus chaeng khou tei kamei pun kei the. Jisu Khrista khwan tei chu the. Katuang lungning hei dinglou the. Ai tabui taanv nuna cho na samei ganv khou Jisu Khrista rui na, kamei rui than rey de, nang thow cho na, Poubauhmei nang thow cho na sa rey de. Khoutei nang rui zauczihna bammei Jisu kiu ai the twna kamei rui salou kan the. Kummei tei ai tabui taanv nuna cho na kum sa, thau tho kumna nang tat tho, Anania rui na nang ta kalwmlou lana nang ta healing sw pun the, kamik ni tiat thena how mak khana, kumna kalwmlou dat tina gay dat tuang the. Kumna kalungning hei kumna khan the. Ai thu Paul, Peter le, Jacob le, John kaniw kum mak ding the, ai thu swaliangmei ding the. Puanc pat khang sini biu makmei nac di the twna kamei rui na sa kan e. First Corinthians chapter 15 tuang verse 7 khou, ai thu swaliangmei di the, disciple pang khou, Jisu tuang apostle nunc pang khou ai hei nthiam liangmei the, puanc pat khang sini biu makmei the, bu ruh hei maansei tei pui bunglungc khou phung e na, kummei zat ki kamei thu bu tang mak khou rui na lou patmei nac di the, puanc pat khang biu makmei ganv khou puanc patmei nac di the twna kamei rui na liu kayna sa e se. Ai hei paapmei pang khou sini paap gay liangmei di the twna kamei rui na sa e na. Kumna kamei hei missionary daic liangmei sw kan the. Katuang panty kaguayna kat patlou rap khou Ravguangc rui na charynmei tandaihmei talou kan the. Sa e, arammei guay ni, aniu tuang panty kat patlou khang kage nai. Kumna Lydia tw bammeipui hei, tu kumhmeipui cho tu e thei, Jisu ni ntumei nunc ta nduang lana, pary raclou lana Jisu theilayna tat de. Kummei cho ki Jewsmei nunc thu ntumei tei hei maansei sing ni changlou mak ge, synagogue khou tei ni gualana sw khang nuhlou mak ge. Kummei cho ki nganvmei nunc ruina kalwmna bammei tuang e. Kummei ganv khou e, Ludia tw bammei pui e thu, kamei hei Zentelmei de, aniu kumhmei de, rav ta thay makmei de, Jewsmei rap mak ge na. Kum sini kamei ruina nchumhmei Ravguangc ta phuna bammei tuang the. Jewsmei tuang ravchapmei, nchumhmei Ravguangc ta lwmmei nunc e twna, kamei ni loupui zaeng khou rui Ten Commandment hei ni, kamei ni, mi hei nchumhmei khwang khena phuna bammei tuang the. Kummei cho tiki khoutei ringh bam twmei Jisu ta phu taw mak khe. Kummei cho tiki Paul ruina kakhou preaching swloumei ganv khou kalungning gutna nking lana, kamei kalungning kakham tei laalou tina, Poubauhmei Jisu Khrista hei kakhou born again swmei, Jisu Khrista ta lou tawmei tei kumna lou tawlou kan the. Paul ruina preaching swmei second missionary journey khou tei, mi hei Acts chapter 16 tuang verse 14 khou tei kumna hylou e. Kumna kamei hei Zentelmei ntumei pang khou Poubauhmei Jisu Khrista ta Paul tuang ministry khou, second missionary journey khou laaloumei tuang the, Philippimei the, kamei thu nam thangc bammei pui de, kummei cho tiki kamei ni town hei nzuan ni thena business swloumei thu kamei ni guangna pi tuang the. Tamenglong kumhmei khou ruina Imphal kumh khuay kai lana langguan pi tuang the. Kumna kamei hei langguanmei hei haeng rimmei phey, kaman kummei guang nunc ruina piumei puan hei kumna kamei ruina langguan pi tuang the tu e. Kumna heipui hei tabui kum bo tiki, phey hei kaman kummei the, kachaeng langguanmei le ncham the tu e. Heipui hei Europe khou lung rai rey patmei the. Kumna kamei ruina meicpui nunc guay ta organize sw guang the, Ravguangc lat tei, Paul lat tei tingkinglou the tu e. Kumna kamei ruina Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmlou pui zaeng khou rui ringh bam tei mpang kan the. Acts chapter 16 tuang verse 14 khou tei kumna how e. Thuatira twna kawmei nam, town lau namei de, khoutei ruina kamei puan pui tuang e tiki Philippi kaidai, Imphal kummei kaidai daihmei khuay kamei business sw tuang the. Kumna na kummei tuang kaidai dai kamei khou tei katuang phey tei meic nunc ruina mpeyna kha demand sw e tu e, hei khang tei supply sw khang e kamei thu kat pat lana industry hei ling pat tuang the. Aniu ganv khatna rui thu Imphal khou bammei guay khang phey baan ni kasiamh ngam ni tuang ram mak ge. Kum sa ki kamei thu maansei kamei khwam gay lana, heikumna haeng rimmei phey tei nsanglou lana, meic gaymei ta tipialouna, phey tei tina piu nuh khang swlou e twna heipui ruina katuang pary khou tei aniu pou tow e. Kummei zaeng khou rui aniu ni aniu tuang panty hei duinamei tuang de. Nang tuang panty lungc khou e gaymei taanv, maansei nunc khang taanc patmei, maansei nunc khang taanclou bammei tei Ravguangc khang taanvmei tuang de twmei ning lana, aniu ni meic nunc ta ni tipialou, Poubauhmei Jisu Khrista ta siamruai sw bammei tuang the. Maansei nunc ta siamruai sw bammei hei Poubauhmei Jisu Khrista ta de twna kamei ning pui zaeng khou rui, kamei lunghlaic the, karana ramh kaikhunmei guay ni Jisu Khrista kalwmlouna baptize sw kan the hei nung ta. Kumlana kamei hei tei kum bo tiki, puan than rap twmei tang hei, baptize sw kanmei tang hei, akai khou na ni guanglou o twna kum sa the. Missionary Paul ruina second missionary journey khou tei Silas the, hei la khou rui Timothy the, Paul the, Silas, tau hei Luke the, kaniw ganv padeih hei tat tuang na. Tatmei ganv khou akai khou na ni guang banglou o, guang ziplou o, guang atulou o twna, ai hei lwmloumeipui the twmei nangniw rui laalou e the thu, guanglou o twna kau e na. Kum kamei thu lungc gay singkhiu the, kalam thu taanv ranvna taanv the, karana ramh mak khe, meic nunc guay khang employ tiswlou lana, taanv gaymei tei kumna taanc patmeipui, business swmeipui the twmei khou e, katuang pary khou e aniu how e. Kumlana Paul le Silas kanei ta jail khou ni lou the. Loumei ganv khou, kangkai khou rui na padarap twmei ganv khou tei, kakai khou tei nduang guang lana siamruai sw tuang the. Mi tei Acts chapter 16 tuang verse 40 khou ta how the. Kummei tei thu, aniu tuang panty khou e, thukmei thu tabui cho tw e the thu, Ravguangc mei ta siamruai swlou nimei tuang chwn rui na padik na Lydia tuang panty khou e, tiipat nimei tuang chwn rui na padik e, kakai khou tiibanglou ni e, tiiziplou ni e, tiitulou ni ni e, siamruai swlou nimei tei nai the. Kachang kalingmei aniu Christian sw e the thu, nang born again sw e the thu, Ravguangc khang lungclou ni puni de, maansei khang, maansei tuang siamruai swlou ni puni de. Kummei zaeng rui aniu meic gaymei ni kum khang kage nai the twmei ni salou ni pi tuang the. Kumna aniu khou thu pumtan ni mak ding e, Ravguangc thu nzianmeipu e. Aniu ni khat le khat ta nzian khang kage nai, God is love. Reymei John chapter 4 tuang verse 8 khou kumna salou e. Ravguangc thu nzianmei the, love your neighbor as yourself. Nang kai kai gaymei ta nzian o, nang pumc kahak ta kumna twna kum sa e na. Aniu kagai khou ningmei kiu thau cho, kage nai ramei tei the tw e na. Nang rui tiipatlou ra mang khaulou khang kage naimei, huayneylou khang kage naimei, khatni khat khat tuang siamruai tei zaeng khatna sini ta palana nkhou khiuloumei hei Ravguangc tuang nzianloumei tei lianmei tuang ni the. Kumna God is holy. Ravguangc thu nthanmeipu de. Reymei Peter 1 tuang 15 khou kum salou e. Nang hei thu tanamei the, aniu maansei thu tanamei the, paap rui padingmei the. Kummei cho tiki, nang ta atei a kau paloumei thu nthan khang the. Nang ta sw nthanlou khang the. Sw nthan mak e the, Ravguangc ta ni aniu how ngam mak khe tu e. Matthew 8, 5 tuang 8 khou tei kum salou e. Kummei zaeng khou rui na sa e, aniu lungning nsing thangc rui na Poubauhmei Jisu Khrista khang kiu kagut pary rui na Paul kumna, Lydia kumna aniu hei lung khang sw kho. Kumna nang aniu guay hei Jisu Khrista khou lwmmei tei thu khat khat ta ni kuaklou puni the. Maansei tuang ram swan thu mpeyna kanai pui tuang de. Nang gaanv ta ni kuaklou ni the, nang now ta ni kuaklou ni, nang nac nunc ta ni, nang pui nang pu ta ni kuaklou ni the. Kuaklou mak ge the thu nang ni tingkauh ta ni tuang ram mak khe. Matthew 6 tuang 15 khou tei, nang rui na meic nunc tuang khuay tei kuaklou mak ge the, ai rui ni nang khuay tei kuaklou lak ge twna kum sa na. Kum zaeng khou rui aniu khat la khat pat tei ni kuaklou ni the. Gaanv ta siamruai sw chuyna swmei tei Jisu ta siamruai swmei tuang the. Now ta siamruai sw chuyna swmei tei Poubauhmei Jisu Khrista kahak ta siamruai swmei tuang de. Aniu nac tei hei siamruai swlou bammei Ravguangc ta siamruai swlou pen tuang de. Aniu puipu ta siamruai swlou bammei hei Ravguangc ta siamruai swlou pi tuang ni the. Kum zaeng khou rui aniu lungcham bammei nunc khou hei, aniu kaikhunc khou hei suaihiam laa tawmei bam the. Khat khat ta siamruai sw chuyna sw ni the twmei ni salou ni pi tuang the. Sa hei, aniu tuang panty hei Ravguangc baanc khou nselou kho, kagualou kho. Kumna nang tei hei kuak ni kuaklou puni the. Nang tuang swnu nanianmei na khat tigaylou lak na. Kummei zat ki nang pam ni kuaklou puni the twna sa e. Jakob, James 5 tuang 15 khou ta, nang tuang khuay tei ni kuaklou puni the. Kumna nang ta tigaylou puni the. Aniu tuang khuay nai e, bumaengh tuang swmei pumc ni swanna bammei mpeyna kha nai the. Kummei zaeng khou rui aniu pang khou swanna bammei, tuzi zangzi makmei tuang tuzaengna bammei, kum mak ge thei, kheiliak simei tha baloumei tuang, gay makmei tuang kheiliak nang taanna bam khwan e the, hei guay tei nsei thu kuaklou puni the. Ravguangc rui na nang ta nzianna kau bammei tuang the. Sa hei nang tuang ravsuai dawlou puni the. Sa hei nang ta kalou puni the, gulou puni the twna 2mei Korinthia 6 tuang 2 khou kumna salou e. Kummei zaeng khou rui na Ravguangc rui na nang ta kachulou e the thu, sa hei Ravguangc hu khou guang khou, sa hei nang swanmei de, ai suanmei de, ai thu ngam ni tuang e. Ravguangc khou tuang panty tii pat lana ai thu tuzi zangzi makmei tuang tu dat puni the ki, ai ngam ni tuang e. Ai saram dat lak khe twna ai ninglou the, kum cho ki saram dat puni the ki, ai thu ngam ni tuang e. Apanty tii pat ngam mak ge twna ning dat nuh mak khe. Asei hei aniu tuang panty hei tii patlou ram ni the. Nang kakhanh bammei tei nsei thu kakhanh tuang ni the. Maengmaan ta kanmei nunc pou tei karana he came to himself. Karana thay pat tuang nina, kalam kalam khou thay pat tuang ni se. Nang ni nang lam khou tei thay pat khang Ravguangc Bumaengh Nthanmei ta rui nang ta kachulou khang aniu huayney puni the. Acts chapter 1 tuang 8 khou tei samei kumna, Bumaengh Nthanmei tei lou tow pwkhou, nang khou guanglou pwkhou, nang pumtan lou tow puni the twna kum sa e. Nang rana thu ngam ni tuang ram chang e. Ravguangc ni thay de hei tei. Ravguangc nac swmei khou tei thu pumtan tiilou kan the twna. Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tiilou the. Ravguangc nac sw nuh khang pumtan tiilou kan the twna John 1 tuang 12 khou ni salou e. Kum zaeng khou rui sei Ravguangc rui na nang khou pumtan tiilou puni the. Sei mata khat na kha aniu dui na kha abiak thangc rui na huayneylou ni e. Thowkumhmei swnu na nina bammei nai e the ni, hei tei Ravguangc rui na healing swlou puni. Thowkumhmei katuang panty khou ningmei guang tangc mak nga bammei thei, nang rana kha ngam mak nga kumna simei tei taanv dan taanv danna bammei thei sei pumtan nailou puni. Mata khat pi bum kailou khou, tanguaylou khou, abiak thangc rui na huayneylou puni. Aniu mik tanguaylou khou, Ravguangc rui na nang ta nzianna kauna bam e. Ravguangc thu nthanmeipu e, nang ta ni nthan kanmei ta lou ni e. Moses ta, nang tuang phay thuap ta laganv o, mi hei thu nthanmei bam de twna sa e. Nang rui taanna bammei, pastor swna bammei, evangelist swna bammei, deacon swna bammei, men tuang, women tuang, youth tuang, Sunday school tuang azau swna ni bam nuh the, nzianmei nunc guay. Ravguangc rui na nzian lang nang ta kaulou pi tuang the. Member swna bam nuh the, nang ta ni kaulou pi tuang the. Ravguangc rui na nang khang responsible khat khat tiilou pi tuang the. Kum cho tiki, thay makpui zaeng khou rui, nang aniu guay nsun rauna bam the. Thay makpui zaeng khou rui aniu khat khat ta ning kasina bam the. Thay makpui zaeng khou rui aniu khat khat ta simei taanv talouna bam the. Hei guay ta nsei lou galou puni the. Nang pam ni kuaklou puni the. Nang tuang swnu na nian bumaengh khou swanna bammei, mbaanv khou swanna bammei kaguay tei Ravguangc rui na swn thalou puni the. Nzianmei nunc guay, mi hei Ravguangc rui na sa pi tuang ni the. Arammei church member guay ta, leaders guay ta Ravguangc rui na nzian e. Kummei zaeng khou rui nangniw ta kauna bammei tuang the. Sa hei, kaganv hei postpone swlou dat mak nga, nang tuang panty tei kagualou dat ro. Ravguangc rui na suaihiamlou puni the, huayneylou puni. Sa e, nang pumtan maeng a bam khwan e the ni, Ravguangc rui na pumtan tiilou dat puni the. Nzianmei nunc guay, chabuan nunc guay, pu nunc guay, pui nunc guay, church tuang leader, kansw gandai nunc guay, nzianlouna ai suai ding the. Sei khou rui na ai ni Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tiilou tawna, Ravguangc khang kiu pauna thauna gayna, mi tuang neih kaluangc khou khatni kandih kabam guay khou Khrista ram gay tei lungcdauh ni the twmei nai the. Tuzi zangzi makmei tuang ai tu dat lak khe. Taanzi makmei tuang, tha baloumei tuang guay tei ai nganv kana lung ni the tw the. Ravguangc rui na nang ta zauna bam the. Sa hei nang khang huayneylou puni the. Ravguangc rui nang paap guay kuaklou puni the. Nzianlouna nang baanc zat tei zay thaulou pu thu kalumlou puni the. Ravguangc rui na suaihiamloumei sw diu, baanhmei ni nai tu ni. Ravguangc rui suaihiamloumei sw di tho, nangniw baanc tei lou key tho, kalumlou puni. Thuanc ku the ringhmei Ravguangc. Aram Neikalong Baptist Church ta nang rui hei di kamv khat nzianlou the. Church gaymei ni tana bam the, Ravguangc nang ta daihna thuanc ku the. Church gaymei tiilou e, pastor gaymei tiilou e. Aniu khang deacon nunc gaymei tiilou e. Men tuang, women tuang, youth tuang, Sunday school tuang, khatni na home evangelist tiilou e. Ravguangc nang ta daihna thuanc ku e. Aniu khang ganv sw gandai, puipu gaymei tiilou e, nac gaymei tiilou e. Ravguangc nang ta daihna thuanc ku e. Sa hei aniu thay makpui zaeng khou rui nang taanv swn rauna, khatni khatni aniu pammei tan swn rauna, sina ning bam khwan the, hei guay ta aniu thay mak khou rui the. Sei thu, heikumhmei tuang guay tei, nang tuang cross khou phungc guanglou the, nang rui swn thalou o. Nzianmei nang nac nunc guay, baanzay thau kanmei nunc pak guay tei nang rui swn thalou o. Kaniw tuzi zangzi makmei tuang tu bam khwan e the ni, simei tuang khailiak ta bam khwan e the ni, khatni na nang rui ningmei sa pat mak nga, kakhan mak nga bammei tuang na khwan e ni. Sei thu, aniu nang rui na ningmei khou, nang rui swnmei khou aniu ta dat ni the. Nang rui na aniu paap guayna kuaklou tho. Nang rui na swn thalou tho. Nang katumc mak guang dat puni the. Mi khou tei aniu rana rap mak nga, aniu now ta ni, aniu gaanv ta ni, aniu nac ta ni phungc guang ngam diu khang nang rui khalou tho. Nang tuang srenmei tandanmei talou tho. Ni Kalum Baptist Church tuang members guay tei hei mei kuam tamei rap mak nga kum saki tingkauh thangc phungc kumei sw diu khang, aniu kaikhunc ta tingkauh thangc phungc ku ngam diu khang, nzianmei nunc guay ta, church member guay ta, akaikhunc members guay ta, anow anac ta, agaanv anac ta, apui apu ta, Ravguangc nang daeng phungc guang ngam diu khang, Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tei sei guanglou bam baihmei guay khou tii padiklou tho. Guang makmei guay khou ni nang tuang Bumaengh Nthanmei tii padiklou tho. Sei aniu church building ni tana bam the, hei ni zaymei lungc khou luai ngam diu khang ni khalou tho. Sei Lydia rui na kakai gaymei kasiamh palana, Ravguangc mei nunc ta laalou khang kauna bam the. Hei tei kumna sei mi tuang church rui ni guest house hei katumcna zaymei lungc khou kasiamh pa ngam diu khang ni nang rui khalou tho. Mi hei aniu lwmmei nunc guay rui na ta nimei thau the. Kummei zaeng khou rui kathau kathau tei taanc suina taanmei ganv khou Spain tuang team tei rui na zauckauhmei kandih kaguayna khou sw kan the. Hei tei kumna sei nang rui na tiilou bammei taanv guay hei aniu ni khat khat swna, aniu thau tei ganv sw gandai nunc rui ganv sw gandai nunc tuang thau, pu nunc rui, pui nunc rui, tanang ganv nunc rui, Sunday school rui kathau kathau tei taanc suina taanc pak pa ngam diu khang nang rui na pumtan kathanc ningting kathanc tiilou pu tho, taanv dai talou pu tho twna aniu tuang panty nang baanc khang silou dat the. Jisu Khrista zanc khou rui. Amen. Mathiuna khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw di tho.